tapi ni nil tum ke wang nang kok la pu hello ke dam tang tarik in korapo thang achiklor kom February in korapo dak ini NGO pu tum ke wang putang ma APHLC pu ko chi pu pen ke wang pen ma hadak ke than ke la pu hello ika la pen ke chera soran ta pu NGO APHLC si nang don thai lo polam la sidak nil tum dak krang long jon lo batika left a PS lo dak nil tum inut te ingrai dunde la pen ke khala bang son inut bahani wang ku sipula ke kopine NGO business NGO pun ke business punang ko arti hang hempre hang phane leader lo lage PHLC ne da do tang ad lo la tum ke lage NGO PHLC NGO pu lage ko puson pen ka cher ne li purun thek thek lo lage pine business pen hisap si hempre hang phane ka leader lo lage la tum APHLC abinong hempre hang khay pang ka charjap atum phan armong amoy bung ka pi phuk don ba ka pe bob don na kam se klem lo ka pang reiพลังหูดูนักกรรมเสียเคลมจดเหรอแล้วสิดอนดักละบางโซเป็นนอนดักนี่ตุ้มแก้ว่างอะไรเหรอดักเจริญเอาว่าอินุตตานี่ตุ้มเอพีเอสซีตุ้มแกจิงเบดุนเดแล้วเป็นดุนเดฮัลโหลบางซอร์นี่อินุตบาฮินี่ตุ้มดุนแล้วแกคอนเกรสเป็นBJPตุ้มจดสิกิดุนแล้วเป็นแล้วตุ้มPresident Secretary พุทธานิลีโมนิวส์ลองเทคลองเหรอฮัลโหลวายซองอิฮีอลังลิตาคองเกรสซองสีเคลมดุนบอมอบางปีนะละเป็นฮาละอากอสตินกาทาร์ปุตตะลาตาคองเกรสซองสีเคลมดุนบอมอบางปีนะละเป็นอินุดบาฮินีกิดุนBJP มาเลยอินุดบาฮินีกิดุนตัวมันตา BJP ตุมไซซีEPHLCมุนกิอินุตาดักวิละเป็นอัลตุมบาฮินีเลกิดุนba amen ke dutun ko ka krong ke dutun ko kang tum bojarani da bot langso bojarani bojar pen ke wang baik pen wang bom masila tum phan nep dun cek sedang na pang ni dun kur pusinil tu mar julong le la sidak lam klar nil tum chi pinang ko ka thela poilo nil tum APHLC abinong APHLC khay phan ka che rai APHLC je ai ka thar ke japon APHLC long nil tum da krang long jon hawat ma de tika hawat APS ini inuta nil tum dunde la pencing be dunde non nili long dak PS long claim CC long claim rapet organizing secretary do alang li te thini paning jena la pen ke adun thu il tum LA long ka charap dun timung sang ho junis timung alang li do alang li te thini paning jena la pen dak APS krang long jong na PS a president secretary alang tum te inut le inut paning jena pusin nili non apor ang tum phan apor pilo nang litum dak media nang litum daan ke wang pen nilitum long an nang litum asai do kok pen wang pen nilitum long daan nang che tong pot nang litum phan kardom pilo kardom la pen nilitum non apor la dan ke wang nang kok krang long yon APS long wang nang kok ke dam tang tarik pho mayong tadi ingkor pho tarik ingko rapo alang tum je la non NGO mate official se kimi watum alang tum dak ke wang ike la ke alang tum amen long thek the da posi non official si pu ke chir dam ke la ke dak humudai mane idli tum ke thek dam long a char mane ke chini nang ji ke la ke jai sara phan alang la so party phan nang ki freedom ji phan si la tum la so target ke en la pen la dak khang long yon long alang tum ke wang ike dak khang long yon long APS tum pen ke inut tala dak dunde la pen la tum karjulong nili tuhan ke thana teng pulote alang tum bangga la NGO tum ke wang la pen dak thing pia klimeronji pu alam alang tum karjulong pen si dun pu amat apia alam ke than mangge party alam wande ama si prai tum ke aning la so ke phophe masi dam et la pen la dak ka che tong ke bang kep ingkoi bak doi BJP ben si wang se pu si alang tum pen nili tum phanang than lo nili tum ke wang ike je alang tum lada ke do an APS tum manghu helang la alang tum dak ke do APS tum phan anta churo lo athema alang litum ke claim aning mesen men ke claim pon thi alang tum aning thir klong panda ke do polang nan churo lo athema alang tum manghu dunde la pen la ke EPSLC ke la ke amen ke nun chot la pen la tum kali puchini polang tum jasemet ke lada ka APS bhani li akero pilo je alang tum ki dunde alam ke la pohelo je alang tum la so NGO ke la ke umudai la ke BJP
la tumang long kaching wai la so a kaphem su du je la non jem han se ke ya pon la ke direct ili tum BJP pule jong lun de tanang people pulo te la tum ke arlu kaching wai du la pen BJP long men CPSLC non la NGO long pon po an ke la tum banga arlu bange kaching wai so du je nang tum ke mo BJP han le बहुत पिसा ni tum pen bange thang na nang pupelu la tum mane jenten la tum kopilo ke klem pon bangke la jai sar ke ja pon party fidulong chitan tame la so target men selang tumi ke mang pon la so EPSL se ki mi NGO ke rat tum karbiang long rat na chini nangji la ke kroy du nang ne mang hudu nang ne la pen nili ningje dun non ningje dun o elo la kado kawil tum rat tum na non chini lo posi la so alam non nili nangli tum message na pila ili tum karbiang long la so a media pen nangli tum theklong anda mi chini non mang hudu nang ne lo ili tum non kamang hudu nang ya por kalilu athema ili tum karbiang long non ili tum akhaya tum non nang wir bang lo ke do thaya we ante itu mang hudun bom na lang ma lasi ili tum bang putin da mang hudu nang ne lasi non ge wangji ili tum thirklong ma do nang ji an ben thirklong si do lang apo sila kado kawe ili tum media long theklong akor te la kado kawe tum tribal ra da tum ansi da me chini nang ji ke non apor ke ili tum mang hudun nang ne lo athema ili tum non khai ki wir ya por pot ili tum la nang ke ya pon IPSLC jem han se nang than alam ke badu ta arju nang ne lo lake humudai tum chini duno lake BJP pen se la tum ke claim a atowar pinak lage la si nili paninge padingo elo nili pena bangke non nili non ke than nili tum lasi nili na humri lo lasi dak inut hani pen moven di tum chitam long lo lasi ko an ma ho hema ke yu tum non chini lo lasi nili hin pen bangke lam yun kani yi dum uji bangke aglo lasi non a hok ma hema lasi la dak a presiden do a secretary do lasi la dak a secretary a presiden ke a hem full lasi orang hem full lo pot lasi ad arong lang ba la pena a secretary presiden tum pan le ko an hok hema le alang tum pan le klar dapan argi pon nili lam khil an chalo kado meeting nang pidu